Kardom pipajirlo kardom. Neli men Robinson Killing, neli Duarbagori Press Club along Financial Secretary si klemdunbom. Lapen non ladak Duarbagori KCS Zone rehearsal bom pu nelitum ta arjulong. Labangso karjulong ateng pen nelitum Duarbagori a President Sir Bidya Sing Engleng lapen Secretary Sir Rajesh Teron neliphan nangpinkhatsi asap setame ilitum ta cherap chetudun nang pu neliphan nangpinkhatsi pini asap setame nelitum kecho asang nangpipajirlo lapen ladak Duarbagori KCS Zone atum setame la alanglitum nangpitu pu nangpupe. Puvoiphit setame nelitum neli ning kangsam pen chingvai, chingki, chingvailo neli ning kangsam pen asap setame nangpipajirlo lapen nelitum ta keplang-o kalidet ajoksi pini lapu-an ake-ong ke avesi sang kecho sang asap ta nangpajirlo lasi ladak kekan mate rehearsal kethan abangphu atum setame nelitum aphan nang receive dun pame alangli pu alangli ke kekan kethan abangphu lo Omoron Terang. Kardom. Lapen lapu alangli ke KSA along klem abangphu lo Arbas Hanse. Kardom. Lapen lasonsi do-olo neli amen pu dak pu lapen un-elo lasi lansi chuningri thekchol kardom. Aphrangsi Sonando Karbi arat do-an aphan nelitum ahin pen Duarbagori jutang ahavar ahin pen jutang kardom nangtum aphan pajirlo kardom. Lasi nelitum ladak kedamtang Matijong 26, 2023 asengkan pen pini an Arkoi 9, 2024 an lo. Non kevangji ingdeng 50 Karbi Riso Nimso Rong Aje Taralangso along Duarbagori ahavar pen setame mesen pen kekan kachepatedunji aphan nelitum ladak Deithor Mini Stadium pathu aklam alongsi rehearsal mate kan charli pon-ikbomlo. Labangso along nelitum arongtin pen Deithor angkangpi ahavar along arongtin pen kevang Honsiri abitung mate la kekan nangcharlidun abangphu aphi atum an aphan setame akiro pilo alanglitum jutang kachinghon amen pen alanglitum apor nangkachipidun apot. Lasi nelitum anusi kachoro pi angtung ladak along kethe keding inut banghini atum do alanglitum setame nelitum la kekan kacharli esek setame kecho kejun lang han lahai nangrapdun atum an aphan neli amen sungsi pen alangtum aphan akiro pilo. Lapen apar setame choro nangji ilitum Duarbagori local MAC anparta education EM in charge akhai Richard Tokbi alangli setame nelitum aphan tikuk timang avepin pen jutang apharman nangkarjapdun kluk apor alangliphan ta choro parpik nangji. Lasi kevang lang apor an setame nelitum jutang kachinghon amen pen abangphu aphi tin atum setame jutang kepangchoji arpu do, lasi halaso arpu ateng pen nangtum abangphu tin aphan setame la jutang apharman nelitum kevang lang apor jutang apharman katikuk lahai ka la rambeng ramphang kavepin aphan setame nelitum arpu cheni pusi nelitum kakeda chethanpon lasi non ni phli pho dolang labangso kecharli angdeng lasi lahai kadokave nelitum chethan chimum mom angdeng tin along an setame nelitum amen ke sungla bunelo ka la kachepate mate kecharli angdeng abangke lasi Karbi Cultural Society ahin pen kipipon kachepatedunji angdeng an ke nelitum Duarbagori ahavar pen setame kachepatedunji mati siknai pensi do-iklo. Arbas Hanse, neli ladak Duarbagori Arlong Chihu KSA President lo, Karbi Lo Charli Asong lo ke. Lasi jasemet nelitum choro nangji ladak Duarbagori pherangke atum aphan setame nelitum halason kekan kecharli ma nelitum rehearsal along setame alanglitum vang pen ladak nelitum aphan nangtheklo. Lasi nelitum aphan nangtheklong pen alanglitum aning kangsam pen nelitum aphan nangpi nangpajirdun pon nelitum setame akiro pi parpiklo. Lapen non kevangji lang setame alanglitum setame nelitum aphan jasemet nangcherapdunpo pusi nelitum ningthe parpiklo. Lasi jasemet abangke la-an kaningjeji ke avelo. Lasi neli ahin pen abangke la-an sington ko.